Horas ma dihita saluhutna dorakso tapetihu jami tawon jumulu mahita martangnya dame de debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sa porsiaon hatani Tuhata nagabe turpu jamita minggu dihita di bagasa tikihon tarsurak do di Daniel pitu ayat sia sahatu 14 hujaha majo isi ni turpuki tu tonga-tongata laus tepeti hukma di bagasa rohat tabi songonom ma didok sai hupanok noti doi paima di pajongjong akka bangsa jala hundul tu si ibana nasosuda arina ia pahianna sak do songon itak jala ubu ni uluna songon hapas na binusur ia habangsana songon jillam-jillam ni api jala akarudana songon api namar nala-nala ruar do sada sungai api jala mabaur sian adupanna meribu-ribu akka namar sobat ibana jala marloksa-loksa tidang di juluna marhaladui dungi tarpasang maluluan jala terbuka akka buku jadi sai hupanok noti magumudang ala ni suara ni akka hata najukat akka nahinatahon ni taduki sai huberengi paima terbunuh binatangi jala pidum pamatangna jala dipasahat asa purunon tu api jala tarapas suhut pareta siap binatang akan tinggali ainunga dibuhul tiki doh jom ni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akka panguk kaboborngin gabi idama ro sahalak marhite-hite obud di langiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana nasosuda arina jala terbuan ibana tu juluna jala dibasa-basahum matu ibana pamaret taon dohot hamuliaon dohot harajaon jala saluhu bangso hum dohot halak perpakuling meragam-ragam marsobat ibana rodi saliling-liling na do pamaret taon na nasotu pamucat sian ibana harajaon na pe nasotu papesad do ima sahat na donga saha persyaon di bagasa Tuhatta Yesus di minggu ta sadarion nunga bongot tita tu minggu ujuk tau perhuriaon laos suhut parningotan niakka dongata nong jumulu modding hiado tahe tapi kiri pohado muse parmodikta manang tikisa di hari do muse parmodikta dung julu marrumah tangga do hita manang nadang dung julu magudang bedo akka deneki manang dang dung julu marpahoppu do manang dang dope dung julu peciud do manang dang dohot akan asing hiado tapi kiri tahe na songoni asipata hulu do lupa jolmai pabuah ditikina modding do muse saya diripu mangulu torus hape dak pola lau pikiran na taringot tuboha par modding na muse alanima merhite parningotan sadario diak kadongatan ng jumulu moddingi laos paingot kita doi pabuah ditikina hitape tadi konot tado par saurata di portimion ditikina modding do hita songon akadongata ng jumului di hata latin didok doi memento mori namar lapatan ingot mate do homuse dang na pabiar-biar ho pandohani alai na paingot to kita doi asa tapake tikke parasianon hobar tu panungunugun ni Tuhane ala modding do hita muse ditikina nuaing au sugari disukut Tuhani tu hita
nungaradi homoding minggu naro, manang bulan naro, manak tahun naro, ahama lusta. Unang jo Tuhan, dak siap do piau, idora alusta. Gariak kanong mabalu pera, atik pe kental hiat cinta ni nasida, ujudi ngulu ni amatai manang inatai, mulu disukun nga siap po menyusul, tong do pera ragu madok siap. Apalagi mulu sehat dope pamatangna. Puasa dak siap dope. Ala sude jolma do marsit tahun asa akka si gajang umur maniang nguluna. Dungi gudang do pera si pareahan. Adong dope naikon si peubawon, manang si padengganon, dohot akka alasan na asing. Alay manang dia pe alasani na pasti molonung nga tikina didok rohani Tuhani ikon alapon na hita badangadong nabuy manuddati i. Holanon mulik komate manang marujuk pe museng ulut taon jala tadik konotta luhut nadong dihita sada suku-sukun sirenuk konotta ima nunga bohahita mamake partikiani. Nunga sesuai tu selera ni Tuhani, manang jut-jutan sesuai tu selerata do peta pakai tike parasiani. Anggiak ma berjuang hobbar tolomo ni Tuhani. Donga saha porsiaon, diturpukon rodo pangukapon na siya debata tu si Daniel marhitinipi. Laho pabuahon taringot tu nanaing masa. Di pangukaponi di ideibana do sahala na sesuda arena. Yang lanjut usianya. Marpahean na saksak songon itak. Jal ubuk na songon hapas na binusur. Hudul di atas niya kahabangsa. Ima manggobarhod debatan nabadia naro laho manguhumi sadok jolma. Dungi ruar masa da sungai api jala mabaor sian adupanna meribu-ribu akan marsoba tibana. Jala marloksa-loksa tidang di juluna marhaladui. Dungi tarpasang ma luluan jala dibuka ma akabuku na marisihon taringot tuak ka naniula ni jolmay. Masama panguhumion ni debata. Akan naporsea na sa tiya mangihutot Tuhani bongok may tuhanguluan na manotong. Alay na so porseai doho akan na so ulumuba siyan hajahaton na debuhonon na may tuapi na soramito. Disima masa angguhangguk doho na patunguripon. Mengalami ratap dan kertak gigi. Jaladangarong be istilah minta maaf disi. Manang madok merpemuati moho Tuhan midaaw. Muba piau tujulanon. Dangarong be kata maaf manang kata ampun disi. Ditiki parasianod di berlaku. Alai eksekusi niha putusan nama namasa di ari paruhumani. Donga saha porsiaon, gobar na songoni dotong na binereng ni si Daniel di pangukapon na diturpukon. Ala ni suara ni akahata na jukat, akka na hinatahon ni taduk ni binatangi, ikut terbunuh jalapidom binatangi. Tubuhnya dibinasakan. Dungi dipasahat asa purunot tuapi. Paduhab binatang na diturpukon, ima gobaran ni jolma na gijang marroha, na suulu bertobat, na mamake huasona doho nguluna sesuai tu selerana, na takang marroha, jala na sumabir mida dibata. Di ari paruhumani, dabuhonon di dibata ma ibana tu api na soramit topi. Adigan ari paruhumani masa. Danga dong na botosa
sohola di bata amai. Buiri tertulis tu Matius 24 ayat 26. Alai ati pe dang dipabotohoni narumikot dada tikkinai. Alai bohado hita jolma mamakke tikki parasiane. Asa mulu di luas debatado pe hita mangulu dihirim do asa jupang hamubaon manang pertobatan. Jala tikki parasiani naing ma tapake hobar tulomoni rohani Tuhani. Jadi mula dong dope rupaning na merasa nasodenggan hubungan na doh Tuhani bicar dileho dope tikki parasianon jaloma dipadenggan. Mula dong dope na merasa nasodenggan hubungan na doh keluargana manang sisolho na segera mamerdenggan. Mula dong dope nasay manipad di bagasar rohana hosom lateni roha tudunganna dohot akka na sumatusi jaloma di pauba gabe rohana dame naholong dohot rohana merpenguati pangido magugo siat Tuhani asa diurupi ho patupahoni. Mula dong dope akka hasomalammu nasi patubu juk ni rohani Tuhani manang na patubu juk ni rohani dongammu segerama tadikon buasa aidak taboto sadi hari pangalap ni Tuhani di ngulut ta siap portibion. Jadi bicar dilihot Tuhani dope tikki parasianon tapakke ma sadengkan-dengkan. Donga saha porsiaon na mangihu siat turpukon di paingok dohita asa unang dilalapi akan nalau salpui ngulutta. Jala unang gabe marhaposan manang mersigatung tunalaho salpui. Isarana arta dohot akan na asing. Ay ditikina salpu do musei. Jala tadik konotta doi ngolonunga marujung ngulutta siap portibion. Alai marhaposan jala marsigatung tunamanottongi mahita ima tuhattai. Ibana magomos taha porsiai jala taihutton. Taha nguluhom mahatanai airo disaling-liling na do pamaret taon dohot harajaun ni dibata. Kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Songon nidok ni topik ni minggutta didikion. Jalanunga di pasahat harajaun na manottongi tu anak ni zolmai ima tu hatta Jesus. Ro disaliling-liling na do harajaun na. Ibana do si paluhita. Ibana do pangapul na sumurung. Laos ibana do mual ni nasa pasu-pasu di ngulutta. Jadi mulu marujuk pe muse ngulutta siap portibion. Manak sadihari pe pangalap ni Tuhani muse di ngulutta. Naing ma jupang nahita gomos marsitiopat tuhatana. Jala denggat tapake tikki parasianon. Mangulu hobbar tulomoni rohani Tuhani. Dungi di adi paruhumani. Pabonggoton na mahita tuhanguluan na manottongi. Dangadong bedisi arsak sahit doho nasa parukilon alai goklas ni rohana manottong nama hilalaotta. Amen. Martangi yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigihami tugu-tugu mangulu nami mamakke tikke parasianon di bagasan Yesus Kristus martangi kami. Amen.